Jadi, kalau sacaro ka nan mudo-mudo, kah tamasuak malakek endong, gitu. Baa model lakek endong nan manuruik caro urang tuo-tuo, gitu. Kan dapek tu dulu nanti masuak sadonyo, gitu. Oh, tamasuak model pakaian, gitu. Takah awak siko agak banyak, kabanyakan kan model buah tangga ka bawah ni banyak nan nampak, gitu. Kalau kemudian daerah Agam ndak ado urang, ndak kenal urang baju model tu, gitu. Ndak buah baju. Iyo, ndak buah baju dah, model baju anak randai tu, kan. Nah, itu nan kabanyakan kalau abah-abah ka nan lain, gitu. Jadi kan di 2020, kan. Tamasuak panulisan buku ensiklopedia tentang silek, kan, gitu. Doa sih, mudah-mudahan lancar. Iya. Untuk kasih diri. Iya. Jadi, awak berharap yo bacarito kayak tadi, kadang-kadang, yo, awak kada ka mati sih, nyo 3 bulan, sudah itu nyo ka manga lagi, nyo lah maraso agak pandai ngah. Nyo langkah, walaupun ndak tigo langkah tu, kayaknyo lah raso santiang kan. Nah, lah nak mancaliak kalua lah, leh. Jadi, awak berharap berkelanjutan nyo taruih. Jadi, kalau lai berkelanjutan dan ado pengembangan-pengembangan lain, mudah-mudahan dari siko ko dapek menarik nanti. Kiro-kiro nan takana, nan agak menarik dari aliran-aliran yang pernah gaek pelajari, selain langkah tigo, langkah ampek, taralak, silek lain agak jarang tadanga kini, kiro-kiro gaek. Kalau langkah ampek, langkah tigo, taralak, kinari tu lai agak masih acok tadanga gaek. Nan lain kiro-kiro aliran nan jarang tadanga kini gaek. Itu nan tadanga kunci. Kunci. Silek kunci ko, iyo. Kunci ko memang mamulainyo gaek dari lain langkah, atau langsuang nyo main kunci sakali gaek? Tantu iyo langkah. Iyo. Langkah jo balabeh. Lah iyo balabeh jo mulai gaek. Baa model kunci sacaro apo gaek? Ado bilangan etongannyo kunci harus kali sekian ko sakali sekian, baa etongannyo masuak gaek? Kunci, silek kunci ko sandiri gaek? Kunci 12. Oh, iyolah. Jadi 12 yo gaek? Berarti kunci 12 tu tentang galombang 12, kunci 12, berarti namo nan agak babeda nyo, gaek? Iyo. Kunci 12 ko, ko kunci mamatian sajo 12, gaek? Mamatian ndak ado lah. Ndak ado lah, yo, gaek? Ilang galicik galang tadi. Iyo lah. Lah tibo di galicik galang, ndak ado nan mati nyo. Cuma talambek jo sasek, itu lah. Iyo. Itu mati. Lai dak talambek, lai dak sasek, lah. Insya Allah. Seh. Iyo lah, gaek. Jadi, berarti kan ndak amuah kalau seandainyo lawan lai atau awak dikunci urang, kalau lai dak talambek atau sasek, insya Allah ndak amuah dikunci kan tu inti tu, gaek. Tu. Iyo. Takunci, lapeh yo, gaek? Iyo. Iyo. Dikunci umpamo. Iyo. Kaki di situ. Iyo. Ha? Iyo. Terus ketek ese kan? Iyo. Kan lah dak ngarati kunci tu lah. Iyo, iyo. Ha? Iyo. Macam mana buka? Iyo, gaek, tunjuak ka ambo, iyo, dak, iyo, gaek. Iyo, kalau yang kunci tu, tu saketek sajo. Iyo. Tu ensur. Iyo. Ensur. Iyo. Tu kunci ni. Tabalik lah. Iyolah. Kalau paralu di duonyo tangan. Tu kunci kaki je. Iyo. Jadi, kalau kunci di kaki, tetap konsep dasarnyo di pinggang, yo? Tu. Iyolah. Digeser alih salih saketek. Alih sajo lah. Kok indak lah patah kini awak sanang je sini dah baku. Iyolah. Padahal saketek sajo licin ini lah. Iyolah. Jambuang lah. Iyolah. Tibo dikunci kok di ateh, kek? Tetek digalicik, yo? Iyo, digalicik. Perbedaan bawah silek kunci ko, kek? Perbedaan jo model jo nan lain, kek? Langkah tigo, langkah ampek tu. Itu tu nyo basibaliak-sibaliak apo nyo mainnyo. Kalau kito kuncinyo. Iya. Oh, mangguliang kayak. Tapaso di bawah, di ka bawah. Iyalah. Di ateh. Iya. Nah, tapaso di gilincing pulo di ateh. Iya. Di ateh kan tak ciek lah tu lah. Iya. Nyo licin di ateh, patah di bawah. Iya. Jadi kunci, tagak nak mancaliak raso. Iyalah, ya. Kok yo ado nak nampak, eh. Iyalah. Kok kama bawa, ya? Kama bawa, ya? Tibo. Kamari, kin. Kamari. Oh, disasak kin, kan? Ya. Ha. Ha. Kau maksud, kan? Kamari maksud kau, kamari, kan? Itu bebas, kan? Oh, tu, kan? Itu kamari. Nyonya jadi jo. Oh, kau maksud, kan? Iko kan lah lapeh tu. Iya. Ah, tu asal-nya sini. Boleh tak nyo pakarek? Eh, idaknyo. Oke, sabanta lah. Iya. Tak kau tak nanti sini mah. Iyalah, jadi baru nyo pi gitu. Oh. Ah, tu lah. Itu. Mesti capek. Iyalah. Mana? Seketek sini apanya. Iyalah. Nanti sini kena pancuang tu lah. Iyalah. Pancuang gelek kena. Iyalah. Oh. Oh, komo ko kan? Ah, tu, tu. Ko dibawa kinyak, maksud itu, maksudnya. Ah, tu. Jadi, kin dulu ya, kan? Iya. Kin, kinyak dulu. Iya, kin dulu ya. Turun dibawa kinyak. Nah, kaki. Iya, kaki, Bang. Sinan tu. Ah. Oh. Kisuak muko. Kisuak muko. Ko beda lah. Iya, iya, ko kan. Ah, tu ko bawa kan? Iya, terus. Ko mari. Ah. Sembek bae. Ah. Sembek bae. Ah, sembek kan. Oh. Langsung. Kamari dulu, kamari. Oh, kamari dulu. Kamari dulu. Ah. Kamari. Ah. Ah. Ah, tu kama bawa, ya? Jan dinantian ka bawah. Oh, langsung digilek kamari. Ka bawah tu, jamu dia tu. Oh, ka bawah. Oh, dong. Ah, tu. Oh, ka rumah, ya? Oh, dong. Kalau nyo lambek mangunci, iya. Nah, ini sepak balakang. Oh, ko kamari, bawah, ya? Iya. Kamari. Iya. Ko di luar? Itu kan lah, oke. Iya. Oh, tu nak ambiak, kan? Iya. Tapi kalau sampai nyo kunci, iya. Nah, kamari dia, kan? Nah. Ko kuncinyo. Iya. Ko kuncinyo. Iya. Nah, tu baru teh tu, ya. Nah, ini sudah, ini sudah. Nah, sini, mari, ya. Ah, salah. Iya. Buang. Ah. Buang tu, buang tu kaki tu. Oh, ko buang leh. Eh, iya kan, dia bilang-bilangin. Inyak buang, ya? Buang ko, ah. Oke, boy. Ah. Kalau, ya. Iyalah. Itu bae kamari paja. Iyo, silek lapeh ni pamain. Kan ditayang-tayang kan. Iya. Agak ciek di aponyo lah. Iyalah. Ya, supaya menarik, ya. Jadi, hari, beberapa bulan tu lalu, ya, kan ambo expose, ya. Oh, teknik rasio silek langkah tigo, so. Jadi, ciek sajo, ya. Heboh urang. Jadi, mangalo bagi-bagi seko sagalo macam. Ya, tapi kaba silek awak lamah bana, so. Jadi, salamo ko nan mancaliak kan Permainan-permainan di galanggang sajo. Jadi keluar agak ciek kan, raso ado lo awak stek tu cuma. Jadi banyak nan mandukuang, banyak nan malarang gitu. Itulah sebab kato-kato nan itu banyak tu kok angka kecil lah. Iyolah. Cuman